kan tei hrimhrim lai. Tei lo a ngah ti lo cu. Nan kan theih ko tata kan i Chinland chung ahcun pahnih te la um cang cu. Tedim le Hakha i si ko. Makha Tedim le Hakha i si ko. Mipi hna kei cu hmuh komi, teimi hmuh komi, ton komi zei bantuk bia an chim an rel len zongah mitmuh ah kan tei thluahmah mi khi ziah na zumh hnga lo ti hi tu hin hal kan duh hnga. Kha zei zawn ah kan tei lomi um i kha zei zawn ah dah Kawl ralhrang nih atu hi kha zei khua dah an i uk hna? Kha zei khuate dah an uk hna? Kawl ralhrang rak zut thluahmah selaw ah kan tei lo nan ti ahcun aw kan tei lo kan ti hna hnga. Ni ni ah Kawl ralhrang hi Chinland chung ummi hi Hakha le Tidim te lawng si. A fawinak si cun hi kan i timtuah i kan tei ko lai kan lak khawh colh lai. Mah dirhmun ke kan si caah ya na lung a dongh ee. Chin miphun hi cabuai cungah ai chawn ahcun a kal thluahmah mi thil si ko. A leng bia hi ngaih tuk loin hode policy ṭha tein nei, hode dothlennak ah ahode si ti hi nan mit hmuh lengmang ko mi kha hi a lenglei i bia le hla tu kha ngaih loin na ṭuanmi kha ṭuan ko law kan ṭuanmi ka ṭuanmi te ka ṭuan ve ko cu. Kei cu ka tha tho. Kan tei lai. Kan mipi hna kan tei hrimhrim lai. Kan thawhka bantuk khan nan lung um selaw fawi chinchin kan tei lai. Kan tei lai ka ti duhnak cu a Kawlram pumpi siseh, a Chinland chung siseh, atu bantuk in Sinteta ṭih sinteta hnih tin kan kalmi ah tainta he ṭha tein NUG a ceihkhan lam in kalpi thluahmah mi si ko caah teinak lam tu hi a awng chin i a kal chin. Maka cungah lungtong lo tein kan i hleng hna lai lo. Kumpi hi zat kan ṭuan i CNF nih kan i hleng hna lai lo. Kan ṭuanmi kan ṭuanmi cu kan kalmi cungah mipi vialte nan ṭang i kan Pathian zong nih an kan umpinak tette khan ding hi a tam tuk. Ni ni atu hi ral tuk kan tei thluahmah lai ti tik atu hi CNA ah an rak lut thluahmah. Hello he tiah khakha cungah hin nan lung kha nan vun dongh thluahmah mi cu hi kaan rak um law a tho thluahmah ko lai. Atu i a tak ti ahcun biakinn zong kan i tlum ti lo. Hall lianpi a hmu balmi nan um lai. Mah hall zong kan i tlum ti lo. Khaka dirhmun kan si caah kan ṭhang chin lengmang, kan ṭhawng chin lengmang, teinak aa naih chin lengmang. Hika zawn te tu ah hin hello tiah ral rak tu ve lo. Na ngaihchia hi atu lio dawh a herhmi si cu. Amah le caan te an a herhmi si. A pe pengmi kha nan si ko i a pe rih lomi zong kha pe thluahmah u law nangmah te na ka lung a tho ko hi, ka lung a ṭhawng ko hi Chin miphun Chinram caah ti kan a liomi chuak lak tein kan i lio lai timi tu kha na lung ah um selaw ti na lio bak hi makha nai fiang ma fiang lo nangmah le nangmah i chat kan miphun pin ti kan i lio. Ti kan i liomi ah kan chuak dengmang mi ah na kir lai maw, na tang lai maw, ti ta na pil lai. Mah pathum kha i ruat ko law kan miphun pi pastor nan si ah, Khrihfa upa nan si ah, nu bu nan si ah, mino bu nan si ah, minung pakhat cio le organization nan si ah, tu lio te hi ti kan i lio i kan chuak deng cang. Na lio ve bak mi ti kha nai fian ahcun pe ko law, bawm ko law, na pawngkam mi ti a tha ba mi kha hehchet tiah na kut te samh law kalpi hna usih ti kha chim le rel ṭhan ka duh ee kai lawm ai.